guys, hari ini aku mau mukbang lagi nih. Hari ini mukbangnya makanan kesukaan aku. Nah, yang pertama ini ada tteokbokki. Yang kedua ada nugget. Yang ketiga ada nasi. Yang keempat ada kentang kecil. Yang terakhir ada sop tahu. Ini kesukaan aku ya guys. Oke, langsung aja kita ASMR. Kita minum dulu deh biar gak segar. Oke, ayo kita menikmati ASMR-nya.